Belai khe tongthokha, tamo khe lukurok je naimani, lukurok je naimani mote wngkha bagwi chwng belai khe tongthokjak. Lukurokno belai khe hambai ma rwo, tamni hwnkha khe bubagra chini thansa lukurni hamkraini bagwi je norok chubani hwnwi saui norok chubaui je bebe ekta laibuma swnamkha. Omo hai khe hachal mane kwbangma vote bai je kwplai khaimani lukurok, a bagwi ang puila ang lukurokno hambai rwo. 17 Golaghati joto voters rokno ang hambai rwo. Hai phano jara o hani jara luku tongnani bono hambai rwo je tini Maharaj ni kok khnaui thansa khai kok naui kwplai khaima bagwi. Tini sana muchungo jotono thansa tongdi, tongthok tongdi, tongthok tongwi jate buini kuno kaisa hamya wngya twi khe tongthok tonglaidi hwnwi ang joto lukurokno koina muchungo. Bwswk vote bai paikha tini? Ang tini 9000 vote ni kwbang bai ang tini kwplai wngkha 17 Golaghati o. Abo lukurok kunu somoyo o jaga kwplai khaimaya kho aswk vote bai. Tini takle ekta regional party bubagrani thansano hamjagwi ekta regional party o jagao ekta kebo alliance wngyaui aswk kwbangma vote paimani Golaghati o abo laibuma swijakha. O laibuma kebo wngwi manglak, hui manglak, abo bubagrani wngwino tini abo sombob wngo. Tini abono teisa sana muchungo lukurokno belai belai khe hambai ma rwo norokni chwngno chubai kwbangma vote bai kwplai khaina bagwi hambai. Total bwswk vote mankha? Total 19,000 ni bisi ang vote manjak, tai hwnkhe 10,000, omo hai prai 20,000 kasa kasi. Hwnkhe bebodan 9000 ni bisi bebodan bai chwng kwplai wngkha. Chwng uansukmani kwbangma vote bai lukurok chwngno kwplai khainai mani, omo hai tino chwng khao je chongmani omo haino chwng wngkha, omo haino chwng mankha. Hambai. Kwplai wngma yagulo lukurokni bagwi bubo hai khe samung tangkha? Bubagra to lukurokno chubadi, lukurok je chukya tongmano chubadi hinwi no tini khaio. Lukurok je naimani mote no chubajaknai oro nukha kwbangma borok tini MLA wng thangkha kwbangma vote jitiwi. Kintu nukha mungsa samung khaimaya. Khe bubagra aboino sao je tini lukurokni bagwi kaham khe khaidi. Khe bubagra dagimung bai je lukurok bai kaham khaijaknai omo khe samung khaijaknai.